Prezidente ZEESM Mari Alkatiri ho dirijentes Rádiu no Televizaun Timor-Leste Empreza Públika komprometidu atu fó susesu ba festa tinan 500 evanjelizasaun ne'ebé sei hala'o iha enklave Oekusi. Relasiona ho festa tinan 500 portugés to'o iha Timor-Leste no serimónia loron proklamasaun RDTL ba tinan 40 ne'ebé sei hala'o iha Oekusi, RTTLP ne'ebé dirije diretamente husi Prezidente do Konsellu Milena Abrantes, hamutuk ho diretores no produtores hasoru malu ho Mari Alkatiri hodi diskute kona-ba proposta orsamentu RTTLP no papél RTTLP nian hodi asegura programa transmisaun direta durante festa tinan 500 evanjelizasaun iha Oekusi. Husi Konsellu, mai ohin iha ne'e hasoru ho Prezidente Doutór Mari, Prezidente ZEESM, para atu bele hatene loloos ami-nia rezultadu proposta ne'ebé mak ami hato'o ona ba Exelénsia, maibé ohin mós ami hetan ona resposta pozitiva, i katak ami hetan apoiu ida-ne'e husi parte ZEESM nian, i ami konsidera katak ida-ne'e hanesan responsabilidade ida ne'ebé ke boot. Tuir Mari Alkatiri, festa nasionál la'ós festa Oekusi nian, tanba ne'e média hotu inklui RTTL tenke prodús no divulga informasaun sira ne'ebé iha ligasaun ho festa tinan 500 evanjelizasaun ne'ebé sei hala'o iha Oekusi. Enkontru ne'e pozitivu tebes, tanba RTTL mós iha interese atu mai halo kobertura ida ke di'ak. Média mak tenke fó projesaun ba saida mak atu akontese. Ha'u fiar katak se ita bele servisu hamutuk, festa ne'e sei sai di'ak, sei lori rekoñesimentu la'ós nivel nasionál de'it, mas nivel internasionál. Festa ba tinan 500 evanjelizasaun iha komisaun organizadora rua. Maibé, autoridade rejiaun mak sei ezekuta ba programa ne'ebé define tuir desizaun ne'ebé deside hamutuk ona iha Konsellu do Ministru, konsentra atensaun ba autoridade iha Oekusi, ho ninia komisaun rejionál no komisaun nasionál só bele fó apoiu. Elísio Pinto, Luís Neves, hato'o reportajen.